Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Andrew Masauko Banda. Andrew Masauko Banda akufuna kuyamikira ntchito yotamandika imene bungwe losindikiza ziphaso za unzika la National Registration Bureau, NIB, ikugwira. Akuti ayi, zoona taona kuti ayi, ku Lilongwetu ntchito ikugwirika bwino mpaka chi warehouse cha ma ID. Komano pempho ndi limodzi lokha, a NRB chonde tionetseni ma warehouse m'maboma ena a dziko lino la Malawi, makamaka kumpoto ndi kumwera. Andrew Masauko Banda ati afuna aone warehouse ya NRB ku Rumphi, afuna aone warehouse ya NRB ku Mangochi, kapena mwinanso warehouse ya NRB ku Chikwawa, kuti angodziwa kuti ayi, ndizoonadi kuti NRB ikugwira ntchito yotamandika yopanga ma ID mbali zonse za dziko lino la Malawi, osati kungoonetsa warehouse ya ku Lilongwe kokha. Kumeneko ndithu ndikupempha kwa bambo Andrew Masauko Banda. Tiyeni tikhale limodzi kuti Andrew Masauko Banda akuti bwanji pa nkhani ya ma ID komanso kuti ntchito ka NRB pano pa Nyasa Voice Box. Moni moni Amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse? Taswera bwanji mdziko ili la mavuto, vuto limene Achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party atipatsa? Amalawi anzanga, tifuna tithokoze a NRB. Lero sindikutalikitsa nkhani ayi, ndikufuna ningoyamika a NRB chifukwa choonetsa effort yawo yofunitsitsa kuti boma lililonse likhale ndi ma ID, anthu alandire ma ID mokwanira. Pachifukwa ichi tikuthokozeni kuti tatha kuona kuti boma la Lilongwe mwaliyika ndithu pa mtima kufuna kukwaniritsa kutumikira Amalawi, ndipo chi warehouse chathunthu mwapanga za Lilongwe kuti ikhale ndi ma ID. Komano mutionetse za boma la Mangochi, mutionetse chi warehouse chimene mukupanga, kumene mukupanga za ma ID a boma la Mangochi lonse, chifukwa icho chi warehouse taonacho ndi cha chokhudzana ndi ma ID a boma la Lilongwe lokha. Ndiye tikufuna mutionetse chi warehouse chimene mukupanga za boma la Mangochi, mutionetsenso za boma la Nsanje, mutionetse chi warehouse cha boma la Mulanje, mutionetse chi warehouse cha boma la Mzimba kapena Rumphi. Eya, mutionetse maboma angapo angapo ndithu kumpoto, mutionetse ku ma warehouse angapo, chifukwa iyoyo chi warehouse nchi warehouse mwapanga ma ID a Lilongwe. Choncho zimene anthu amalankhula zija, zimene amalankhula china Boni Kalindo, zimene amalankhula china Ntanyiwa, zimene amalankhula Wabakiri Muluzi, zimene timalankhula ife ma activist, zonena kuti NRB ikuchita mwadala kusapereka ziphaso ku madera ena ngati ku Eastern Region, kumwera, kumpoto ndi kummawa ujeni ndi madera ena, in short madera atatu amene ndatchulawo, kummawa, kumwera ndi kumpoto, simukupereka ziphaso, koma mukupereka kwambiri Central Region, koposaposa Mchinji, Kasungu, Dowa, Ntchisi ndi Lilongwe komanso Dedza, kumene mumalembetsa ngakhale ana ang'ono. Kuteko zima ID zimenezo ndi zija mmalembetsa ana ang'onoang'ono zija zimenezo, mukuona? Ndiyetu mwasimidwatu mpaka uchita kupeza malo ena okonzera. Komatu ndizoona, ukatambatamba munthu dziyang'ana kunja kuti kungakuchere. Komabe tikuthokozeni chifukwa cha seriousness yanu. Ndithudi, mmene zateromu, tionetseni zimakatoni zochulukanso ngati zimenezo za boma la Mangochi, tidzione zimakatoni zochuluka ngati zimenezo, warehouse yachikhalire zachikwawa kapena zakumpoto, kuRumphi kapena Kalonga. Eyetu, muonetse maboma onse, chifukwa maonetsa kuti mukupanga chi warehouse boma, chi warehouse boma, chi warehouse boma, zima ID mukhaula. Chaka chake ndi chino. Olalika analalikatu pa maliro a Chilima, ananena kuti aliyense amene adakhudza kuti anayikapo dzanja pa zoyipa zimene zinachitikazi sakafika 2025. Mbusa amene ndikukumbukira, wa Mulungu, man of God, ananena kuti chikwanje pachikani, amene muli ndi zikwanje kadulireni makola mumange makola uje, kadulireni milimo mukamange makola ankhuku kapena ambuzi, koma izizi zisiyireni Mulungu. Inuyo kamangeni makola, izizi zisiyireni Mulungu, ndi za Mzimu Woyera. Ndipo mulaliki ameneyo, bishop ameneyo, ananena kuti ankadzifunsa yekha kuti, "Ambuye, mwaloleranji?" Ndiye Mulungu adayankha kuti, "Mukundifunsa ine zimene zoti ndaloleranji kuti Saulo samwalire? Kodi bwanji simunandifunse zoti ndinaloleranji kuti Yesu Khristu amwalire?" Akuti m'busa ameneyo anayankhana ndi Mulungu ndipo ananena kuti iye sanade nkhawa, anazindikira kuti kuchikangawa kunali mboni imene inaona zonse, ndipo mboniyo ndi Mulungu. Ndipo anapitiriza kunena kuti pa zimene zonse zinachitika kuchikangawa pa ngozi ya ndege, amene anayika dzanja ndithudi 2025 sakafika. Chisonyezo chosakafikira ku 25 2025 ndi umbava umene mumati muchite. Chi warehouse chonse taona. Kaya mufotokoza motani, kaya mufotokoza motani, koma ifeyo kudziwa kwathu, kuse ma center onse amene kumachitika ma registration kumaoneka ndithu atayika poster ya NRB, ya MEC. Amaonetsa ndithu registration center, amayika ma sign post, koma apapatu sitikuona sign post iliyonse yoti anthu adziwe kuti ukuku kumachitikira za NRB. Pamenepo pamene mukuonekera umbava wanu. Mukhaula, ana satana inu, mukhaula, ana ankhandwe. Mulungu ali ndi ife. Mukwapulidwa. Mulungu ali ndi Amalawi ochuluka amene akusowa chakudya kudya. Anthu ambiri afa ndi dzitedze, kudya dzikhawo. Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa John Chilembwe, Mulungu wa onse achakufa Chihana ndi ena onse amene anamenyera ufulu dziko la Malawi kuti likhale bwino, ali pano kulimbana ndi inu. Zikomo kwambiri, masana abwino, zikomo.